An aloko lok i eni tin, ci jo mukene biwaco ni, Mego Santa pingo ngamo lok myero ki ignoring? Tye jami mukene ma dong myero pe ki ignoring. Ka owelo abyel kweri myero pe ki ignoring. An amito pwoyo lwoko lok a ladit rwot acel. Lawor maca ladit rwot obedo i pala pek. Ladit rwot owaco ni, Ka ce in latin awobi tye ibedo i dyekal, jiraniwu tye gange cok kaka eno. Babani tye obedo i te yat muyeme nyo i te cwar nyo whatever i gang kenyo. Ento en jiraniwu-ni nino ducu a ki gange bino wok ngolo ki i poto pa woru bino ka tuc i wanga yo kun yo tye ma myero jiraniwu-ni owot ki iye. Diki maca doki oa dok ongolo ki i potowu obino dok okato ki i yo ka okato cito. Wang me adekke, in awobi-ni nongo ibedo itye ka nenone, ci in nongo in latin awobi ada? Man lok pa ladit Rwot. Ci in nongo mene onywali ada, in latin awobi ada? Ni jirani a ki kwica ngolo kato, ngolo kato. Man aye lok ma an atamo ni, dong oo wa i labyel kweri myero pe kiling. Kiwek jo ma kiyerogi tye ka tic-ci kong dong oti, kadi in dong iryek ma ikwano wa Ulaya, kadi in dong lalok ma yat yenge, kong dong lokki ma yat yenge-ni dong bene pe okonyi. Kong dong icilok kanyo kene en lokki ma yat yenge-ni. Dano-ni weng tye ki doggi, dano-ni weng gitye ki wigi, dano-ni weng gitwero tela. Man aye lok ma tye, lok ni ka an ape i tela, ci tela dong pe twere-ni. Ka in ceng ibedo peke kono? Onyo ka diki maca dong telo obedo pe boti kono, ci dong piny pe obiwoto cito ru lok ni ka an apa ka pe an ci there's nothing omyero ki juko.